Hmoob a npo co qaub ntawv. Hmoob ABC alphabet. Kho ntawv Hmoob kom kawm yooj yim, yog los tsim kom muaj qhib qhua thiaj caum cuag li lub ntiaj teb. Siv hauv peb Hmoob lub teb chaws uas sawv daws niaj hnub sib ntsib, zus dua ib yog internet. Koj saib mej nws yog qhov tseeb. Teb chaws txheeb ces yog YouTube uas nws kuj yog chaw sib cuag. Fav siab muag thiaj los kawm dua. Qhov txwm pua uas peb Hmoob pom yog ib hom qauv ntawv tshiab Hmoob. A, npo, co, do, e, fo, nko, ho, i, ntso, ko, lo, mo, no, o, po, qo, ro, so, to, u, vo, w, xo, yo, zo.